Chibu wa Lusioti noritie aciari bambite nindi kwithuranira kurio kucokia na cukuru kenda kaita ka rutha kathira gutithira kwina muritwa akwithira etia wata acoka cukuru eta na mbere na mathomo. Augite nterine ndi gichunchi kinene kia aritwa batithira bagita na mbere na kithomo kuma kiwango kimwe mwanka kira kingi. Nicholas Chabari nwe na ripoti ii. Unajua Gen Z wako hapa, chunga sana. Na Gen Z igwa baba no baba kuuga ati mapema ndio best, kana kwibanga kurio irio riega. Untu bura chibu wa ntura ya Lusioti akwira aciari ibathi na mbere na kuthuranira aana abao gucoka cukuru mwanka tuthiite wa Januari kurio, nikenda bathi na mbere na ucoka a cukuru bonthe gute mwana agutigwa mucii. Hii ni December. Watoto tafadhali wa Lusioti Location, anzieni kulipia watoto wenu shule saa hii ili wasifukuzwe shule. Kitu ingine, wapimieni uniform saa hii kabla warudi shule. Kutoka tarehe 6, tarehe 6 ndio watoto wanarudi shule. Sitaki kuona mtoto kwa barabara ambaye amefikisha miaka ya kwenda shule, ama mtoto yoyote, hata watoto ambao wako na watoto, nataka warudishwe shule. Yule mtoto alizaa akiwa mtoto, sitaki kumkuta nyumbani. Aritie mama akionanagiria ati kwina ugwati ibunene butwika aana abaingi bariurira micii na batikuthi cukuru. Mahali kwingine wanakuanga na 100% transition. Ukikuta mtoto mmoja hayapita kutoka KPSEA aende hiyo mahali hiyo ingine, labda amelala hospitali, ama huyo mtoto amekufa, ama amekuwa na kitu ingine. Sisi tunapeleka watoto wanapita kutoka primary kwenda secondary, wanaenda 43%. Hao watoto 57 wanaenda wapi? Juzi tukiwa monitoring ya exam, tukaenda shule ingine ya primary. Ni madam ama ni? Akatuambia every day anapoteza watoto 30, hawakuji kwa shule. Primary. Alafu tukaenda kwa secondary ingine. January form one waliingia 102 ama 103. At the end of this year, alikuwa na 74 ama 72. Sasa hiyo wengine wameenda wapi? Si hii Ngomore wanatusumbua hapa. Hebu tuchunge. You are sitting on a volcano whereby wakati mmoja itaamuka na mtashangaa. Mtekea sana. Akigweta kinya nchobi niyo nitwikite itabarikitie mono, na igita riri ria rutha rwa Disemba, iria antu baingi bethagirwa bakiruga kinya nchobi kwa wingi nikenda bathi na mbere na kuria starehe, akiuga muntu uria akuruga nchobi, na ebanganie na nchobi ciake nontu atikwenda kumwona akiruga nchobi ntura ya Lusioti. Tufanye kazi bila ubaguzi, bila kukoruptiwa, na wale wanapika pombe, tafadhali nawaambia, sikuji kupigana na mtu. Sikuji kupigana na mtu. Sina uadui na mtu yoyote. Lakini niko na uadui na pombe. Pombe yako iende. Na watoto wako warudi shule. Kuma Lusioti atubetwe kiongo Igembe North, Peter Nicholas Chabari.